Пенсионные фонды нелерин интернет нюнгет уханар табагастах. Бүкүннерге сахасырнияғы фонда нелиннеганан ағас ан күннерін ытар. Оны теген специалистар осколу ернайчелергер пенсияны ылы хамыты нердеттен сөптөк пенсияны хайда качынар туғынан. Сихили кепсилер саргыланы Федор Васюжадыгар. Пенсия фондата нәхилинияға өгіз социальны үйінің ұңырыр. Сүрінден ие қапыталлақ жон сударыстыбанны сертификаты лыдығар, онна сертификат үбін туғаны туғынан сайбылыңе ұтылар. Бүгінгі күнге сударыстыбанны үйінгі порталығар регистрациялақ жон пенсияны нағыныгар, онна онтын атын сүрбе бір арас үйінің туғаныға сайбылыңе ұтықтарын сөп. Бүгінгі күнге 36 тұхын жаткерінге заявление кирен турар. Самый эрбэхтик туттулара пенсия ананаханын, онна пенсия олар нематын оларыты хайвлонилара. Лэлэбэт пенсионердарга төттүрі тары аяннарын төлөттүрі басткы группалах имбелиді, ого имбелид оғыны. Ағы хан сахан аспыт кыржағы көрін оларыр төлөбірдерін сайвлонилара. Үлелер пенсионердарға, бейлерін кабинеттергір кердақтырына страховой пенсия кәмея көсті сылжыр. Үлелерін тоқтырынам, тиағар пенсиялары түхі болар әмея ұйылар. Санатан әттаққа 2016 сылтан бар индексацияның учеттамыт пенсияны пенсионер үлетін тоқтыпытын әрекеніттен алар. Маны сәрге скола өрнәтчілері пенсия фондын салалтатын жетегер кәлін специалистары кытта, ері қора кепсетен пенсия туғынан ұмпығар-чымпығар тие білілер. Специалистар олары кытта неке пенсияларын кәмейін соттан көрділер. Пенсия фондата оңырыр социальны өңетін туғынан сихили сударыстыманы өңе порталығар кирен білсе қысып. Фонд үләхеттері пенсия фондатын электронный сервы хаден, сығарыны телефонға қачайдан алан, сирей шотын тұруғын страховка төлөбірін көрір туғаннақ документары сақастыр, табығастақ тен сөбәлілер. Саргылана Федорова, Евгений Лугинов, Евгений Рязанский, Саха телевидениеті, Джакускай.